Haray mi salmini on sukaaɓe worɓe ɓen mi woni attorde. Sen. Paykun bee fija ko goonga. Fijundaaru e bonki no seedi. Onon sukaaɓe ɓen, worɓe ɓen mi woni haalande. Jente moƴƴa. Fijundaaru e bonki no seedi. E paykun bee fija. Nani pular ngal? Fijundaaru e bonki no seedi. E paykun bee fija. Ñalaande, ñalaande ko woɗɗunde woodi, nde hewtataa alaa. Aduna on ko étape, escalier, escalier. O tigi heɓee ko boobo muynoowo. O feƴƴa ɗon o wona ruugoowo. O feƴƴa ɗon o teetoo, o teetoo, o teetoo, o wona yahoowo. O feƴƴa ɗon, o yaha paykunyaagal. O iwa ɗon, o yaha cukalelyaagal. Ko non, ko non. Kono huunde kala ko ko hewtantee. Mo hawjanii non ko hewtanaali. Mo ƴeŋanike ko hewtanaali, o yanay hara o memaali. Salmini on sukaaɓe. Haray neeniraaɓe men ɓen e baabiraaɓe men ɓen, ɓe reevi, hiɓe yiɗi, hiɓe yarli ka ɓe yi'ata en e dewgal, tawa mo jombuɗen on, hiɗen ɓuuɓinani mo, himo ɓuuɓinani en. Hiɗen fotti, hiɗen weldi, ɗun no wela jibinɓe en ɓen. Awa mi anndinay on, mi rewi e piiji buy. Min waɗi ponso pansa buy. Alaa ko waɗoton. Ko mi waɗaali si wonaa dekkugol beere. Si goɗɗo waɗay e cukalelyaagal, paykunyaagal, kala non ko waɗetee e fijundaa e paykunyaagal. Alaa ko goɗɗo waɗata ko mi waɗaali si wonaa dekkugol beere. E jooni non, en yii bonki kin jaalike. No wonɗo yiirude non banndiraaɓe jiwɓe ɓen, jooni hersa alaa, ɓe yaltude ka réseaux sociaux ji, ɓe laɓɓina, ɓe ɓangina few wondema menen kotiraaɓe mon ɓen d'abord. Ko onon miñiraaɓe am ɓen mi woni yewtude. Wo on n'arrive pas à les satisfaire. Heccuɓe ɓen men menen, mo yiɗaa wo ko lekki ɓuuri. Mo yiɗaa wo ɓeyngu mun no njaato. Tellement que faiblesse sexuelle on ko woni kon ka galleeji. Mi jonna on hakkil, wattano yila, fijundaaru. Menen non mi waɗi piiji goy. Mi yawno Angola kadi. Mi waɗi piiji buy. Min faalaaka, mi faaletaake rewon ka mi rewi ɗon. Menen, mi heɓaali conseiller, mi heɓaali kotiraaɓe wonɓe frappant, laaɓanayɓe men reedu. Ko menen woni njananɓe ɓen ka baaben amen. Ko men yi'i wo ko ɗum men jokki. Awa min mi aray ɗo mi ɓurana on neene gooto mon ɓe, mi tuttana on goonga, mi laaɓana on sukaaɓe. Hey ko non, dewgal no habbi on. Dewgal, si balɗe juutii, dewgal no habbi on. Dewgal no habbi on. Mi wi'i non fijundaa e bonki ko piiji seeɗuɗi. Yahugol cinéma, zuugol ballon, yahugol amugol e concert, boîte de nuit, yahugol plage, yahugol resto, fijundaaru, fijundaaru, fijundaaru. Ko fijundaaru. Paykun bee fija. Kono paykun duwaaka bonde. Si paykun duumike e bonki, hewtitoyto mo ɲande ka dagii ɗon non ɓatti tawa, hee, awa, haray wonii muraadu, trop tard. Awa, men anndinay on menen hannde, banndiraaɓe goreeɓe amen ɓen hersalan ni, Ka ɓe fotti woo si moodi maɓɓe ko taafu, ko ɗum ɓe wolta, "Aa, ko fus." Awa fewndo ɗoo ko hakkunde maɓɓe woni yewtude. Woodi wonɓe oosude yaltana ɓe wowla. Onon non nde hewta ka mooɗon, ko baaba en mon e neene mon ɓe yetto ɓen na, "Ah, tuuba kaari mban kelɗa o gaynataa, min kan mi lannditike hoore an, yo jonnita an." Atto non hewtude ɗon, ko mi faalaa on hoolande ko yo réserve hoore mon. Dewgal no habbi on. Wallahi, dewgal no habbi on. Téléphone ji ɗin, avec la masturbation. Gowoy goy, avec la fornication. Bonki, ko fii bonki mi woni on haalande. Awa ɗun hewtitoto mo ko baa. Ɗa wona lewru, lebbi ɗiɗi hiɗa yaara 18 ans, 20 ans. Heɓa gowun ka wujja, haa si ka woni gorko. Ma ɗa andi ka ɓe yeeyitoto, a mankataa ton. A heɓay mbuukoy tun a yehi. Caabune façon on fow a gollitiri, hiɗa sikka tun tu es homme, tu es homme. Mon frère, ñande jombuɗaa ko dagii kon no jooɗi takko ma. O habbaaki si wonaa an fii ya satisfaire mo, ya weltin mo, ya toppito mo. A okkiraaka o fii ɗa labba, a okkiraaka o fii ɗa mar dépense, a okkiraaka o si wonaa sabu tuuba ma ba. Tawa non mba gollataa. Hewtii ka ɓe hewta ka mawɓe ɓen na hey o gaynataa. Hersa lannay woni. Mi torike on sukaloy miññiraaɓe amen wonkoy coyon ceyannaaɗe, fijundaaru haɗataa soɓe. Bonki kin non bonnay fii goɗɗo. Ñande ko dagi kon ɓatti. Reene rente. Ndarte alhaali on. Atto laawaade. Fewndo goy vous croyez, ah, c'est jeune, de 20 ans, si heɓi gowun mema, c'est de taille masturbation. Hande même nos petits frères de 16 ans, ils se masturbent. Bono Allah, oɗo seytan. Téléphone, haza. Awa dewgal no abbi on cukaloy, ɗon saati jombude ɗiɗo, tato, nayo. Ɓe, ɓe ardataako mo sona fii yon bombardu. Ko bombardetee kon, si canon on lancike, si canon on gaynata, mawɓe mon ɓen aray ɓe nanta onon. Menen ngoy fewndo ka Facebook ɓe arata, ɓe hewtaali. Menen fewndo meɗen mari chance seeɗa, ɓe waawi muññaade ɗon. Faiblesse ma woɓɓe maɓɓe wujja, ɓe janfoyo kono ɓe saloo wowlande mawɓe ɓen. Wondon ɗon. Kono onon ka arata ɗoo, so réservaali hoore mon watta no yila, reeno ɗon, rento ɗon bonnugol ngorgu mon ngun atto jombude. Ko wallahi on ninsay hara laawike. Nde bandiraawo ma jiwo nani e ko to kaari dey gaynata ko danki. Hersa e jaasere ko a ɗon hatti. Heɓe conscience, fow ko réserve go hoore mum. Dewgal no habbi on. Wallahi, min mi heɓaali on non chance. Kono so on heɓi on chance, he? A bonaali few. Haa nde heɓuɗaa feere jombuɗaa. Mon frère, a waawataa, a wa'ataa wa sottuɗo bonki. Ka kara ko wonduɗaa kon haray wonaa an e mene wonaa e gooto. Min non goreejo an yettino la, "Ho baylo, ɗa sikka ɗo ka gorko." Mon frère, ñande jombuɗaa taway te nul. Haray mi torike onon sukalloy goroy koy réservé, réservé hoore mum, reene masturbation. Masturbation rente e muɗum. Kono non menen kan, hay no woodi jombuɓe amen waɗay ɓe masturbation. Haray ko ɗum mi faala on yeetaade, kotiraaɓe mon buy yeetotaako. Réservé hoore mum, yahe amugol, yahe concert, yahe ballon, yahe plage, fije, ɗaɓɓe amitié, ɗaɓɓe anndindireede. Bonki kin mare, réservé hoore mon. Dewgal ngal no habbi on. Ka neene e baaba faala yi'ude fierté ngaari ndin no duɗɗi ko yoni, tawa ɗum wullitetaake on fierté ɓe abbi. Si feƴƴii ɗoo seeɗa, duuɓi seeɗa no feƴƴa ɗoo, hersa lannay. Kala mo alaa tuuba kelɗumba, neene makko jaara nantay, baaba en makko boora humpitoto. Banndiraaɓe makko ɓen fow annde, musidal makko fow seedoto, "Aha, kaari dey tuumban kelɗa." Hombo wolta sonnaajo on, en feƴƴay woni ka complexe. Ɗon anndi ɗen complexe, awa complexe o lannay woni. Fuɗɗike ka amen taw, menen fewndiiɓe fewnduɗooɓe. Haray réservé hoore mon, min ko mi yi'i solution on ko conservugol ngorgu mun ngun. Hara fijiraali ɗun. Hara fijiraali ɗun. Fijiraali ɗun. Soobee e samakala. Réservé. L'âge de 25 à 30 ans, sa heɓi feere comba, a combi ɗon. A wattay ɗimmo kisan, taway on ɗon énergie mo marɗa on ɗon o tenata, ko be ɗimmo ara, watta ɗimmo. Kanko tigi wiyata ya wattu tellement que ko wonɗa ngaari kelɗundi. Haray heɓe conscience, onon cukallo e miññirawo e amen, ɓe jombaali, réservé, conservez-vous, conservez hoore ma, atto laawa. Sinaa ɗun ñande jombuɗo o wi'ay giɗo wowluno, o wowluno tawi laawike. Génération men on ñaameteeji ɗin no lorrude, ñaameteeji ɗin no bonnude fii men daal. E bonki kin lanni gaynde fii men. Ele hiɗen habbii ko duwaa kon, ko dagii kon. Et puis en gaynii hoore men ka bonki, ko honno gerdeten? Haray mi torike on, mi jeeji on ardingol hakkil, wattanon yila, reenoɗon, rentoɗon e bonki. Reene, rente e bonki. Dewgal no habbii on. Teddungal mon nun, sukaaɓe. Si ɗun feƴƴii, banndiraaɓe amen jiwɓe ɓen, wullitotooɓe ɓen ka Facebook e ko wonaa Facebook, ɓay hewtii ton, neeɓataa yaha haa tawa ka galleeji débat familial. A, o tuuba makko mban alaa gollude. Jooni non ɓeydondiren. Miñiraaɓe amen ɓen goy ɓe jombaaka ɓen mi woni haalande ɗoo. Ko neene mon e ben mon haalanaali on, ko ɗun mi woni on yettaade. Réservé hoore mon. Fiju ndaaru. Mi waawataa wi'ude on fijataa. Ko ƴiiƴan mun fewndi ɗon. Kala wi'uɗo on fijataa ko fenaande. Paykun fijay. Paykun be fiɗɗo. Que ça soit clair. Hay si o hunjike Qur'an, o fijay. Tentini ila l'âge de 16 ans addi 20 ans. O be o tigi. On to seeɗa. Oƴƴa seeɗa. Ɗarta seeɗa. Onon banndiraaɓe amen jiwɓe, dewgal no habbii on nani, sunna e farilla. Gorko ndaara e aduna on fow, rewɓe, tawa ko onon o suɓii wondugol. Haray men torike on ardingol hakkil, réserve on hoore mon. Ndi no weli, ndi no metti, ko kore ɗiɗi. Ndi no weli, ndi no metti, ko kore ɗiɗi. O no mari ngorgu, o alaa ngorgu, a memino nokku goo woni. Si wonaa ɗun, a sikkay fow ko huunde wootere nden, yo banndiraawo. Réserve hoore mon. Réserve hoore mon, atto laawaade. Ka fokkutuɗen ɗoo, ka fokkutuɗen ɗoo, yahay haa. Si on réservaaki, jama on acca dewgal, duumo e bonki. Sabu na bonki kin ko onon woni neene e baaba. Ko onon newnata yo laato. Parce que so heƴii ka galle ben mon, goɗɗo yahantaa on ɗoo. Conserve hoore mon, fii gorko yahayɗo yangoyo, tilfo, yeebo, ɗaɓɓa haa ara wi'a, "Eh, ko jiwo ɓee ɗoo mi faala." Fii Alla maree fii on non tun, fii Alla mi jeeji on. Fii problèmeji ɗin ta memminoyo ka foyer. Waɗee sabu Alla. Waɗee sabu Alla onon jiwoy koy jombaaka koy réserve, conserve hoore mon. Fii gorko aroyayɗo wi'a si wonaa onon o faalaaka. Yandi men jeeji on maree. Onon baabiraaɓe e neeniraaɓe, yaññee éducation sexuelle on, findinee ɓikkoy mon deyoy koy. Yeetee koy jiwun fijay, kono bonki kin o oye wonaa yo bonu, bonetaake. Yeetee mo tanaa on. Yeetee mo lorra kan, yeetee mo kanko e gorun kun wonaa ɓe gootun. Yeetee ɓe kanko, si wonaa mayde lombi, ko tagiraa ko fii gorko gooto. Yeetee ɓe ɗun. Yeetee ɓe ko satti woo, ɓe yawde amugol joɗɗinee ɓe. Wata on salo kadi jiwoy mon ko yaha amugol. Wata on salo kadi goroy ko amoya. Bee men fiɗɗo on saa'i ɗon korii. Menen hari si men waɗii ɗun, men piyete moƴƴa. Kono y avait des oncles qui s'opposaient à notre papa. Ara ɓe fewta ɓe wi'a, "Non, ko to a tertoto paykoy koy ɓe fija. Paykun fijay." Ko fijundaaru e bonki no seedi. Jooni mon koy no faala amoyde, joɗɗinɓe an baaba on. Si ɗa mari mbuuɗi yaltinɗi, wi'a hin ko naatiroyton kon. Wi'a non gude mon ɗen hadditoɗon haa moƴƴa. Kala ndaarɗo on gite bonɗe, anndinee lan. Hollee ɓe hiɗon ɗoo fii hiwugol ɓe. Ko ɗum haɗata kadi violji ɗi waɗa. Ɓe violee, ɓe suuɗa. Parce que sa hollii ɓe, a ne'ii ɓe needi muɗum, a yeetike ɓe ko jombooɓe on hannde e muɗum, mo meemii ɗon yo ɓe yeeto ma. Ɓe reenoto, ɓe rento. Hari ɓaawo ɗoo seeɗa, sa wi'i jiwun, a naatidi e jiwun e geto ko mari, ɓe marno argumentji ɗi ɓe wowlata haa ɓernde maa nden maaya. Si tuuba maa no imminoo mba yana. Parce que ɓe wi'ete kisa, "Mi suusataa neene an, mi suusataa neene an wo waɗetaake, si mi waɗii ɗum, mi haray mi halki." Ɓe wowla argumentji, ɓe wowla, ɓe addana ma sansi, "A bonnay jiwunyaagal an ngal, accu kori, ɗa mari banndiraaɓe." Hiɓe marno argumentji ɗi ɓe naatirta haa ɓernde dugula on yanta. Kono hannde buy e maɓɓe no faamini no fini. Ɓe sikki pinal hatti, awa en hewtii mondialisation hulɓiniiɗo. Ndarte alhaali on. E menen ɗoo, men gaynataa piiji ɗin fow. Si gorko réservaali hoore mum haa à l'âge de 30 ans, jeenii ko ɓuri rewɓe 100. Ko hakke sukaaɓe ngol ɓini, hay dans le copinage ɓe wonaa fidèle. Ɗon non ko ko huunde ɓurnde bonde. Ɗa fijude, ɗa mari gowun, tu n'es pas fidèle, ɗa mari gokkun Hamdallaay, ɗa mari gokkun Matoto, ɗa mari gokkun Matam. Quatre points de Conakry fow ɗan mari. A meemii fow, an a wonii sogolo. Hay jombuɗaa gooto, o yonataa ma bareeru. Hakkunde e Alla wonay sulmeeru e hoore dewgal. Hiɗa jombi ka sulme. Heɓe conscience, hay ka fijundaari, il faut être fidèle. Fijundaari mon wolde na bonki. Amma yehi no bondi e njowo njeego. A jombi an a jottoto. Hara woni sulmeeru gorko. Debbo kadi wa kazali. A hendike ɗiɗo, a woni tato, nayo. E fii wonoyi fii ko gooto, wata marsude. Dorki o réservé hoore mum. Wata on naatu ka men naati ɗon fii Allah. Conservez-vous avant que ne soit trop tard. Laawanaaki on, banndiraaɓe jiwɓe, accee bonki. Bonki moƴƴa, fijee non. Min mi wi'ataa tan fiju. Tan wonu dey jiidi fulamusu nder suudu. Yahee ka plage ji, yahee ka discothèque ji, onon e goreeɓe mon ɓen. Même si c'est votre copain, kono yo taw no woodi limite. No annda haa ka yahetee. Hey! Himo anndi on trace ligne rouge. O fonsetaake, mo anndi ara o ɓuyɗaama. Fijee, fijee, kono ta on bonu. Wata on bonu. Bonki kin haɗoyay, haɗoyay, no hadde e haɗay toujours ka duwano fotude wela ɗon bona ka dewgal. Dewgal no abbi on, banndiraaɓe jiwɓe. Wallahi, dewgal no abbi on. Debbo no waawi wonde wo no o kaaniri wo, o heɓay gorko faalaaɗo mo. Lutti si o faaletaake. Kono debbo no waawi wo heɓay wi'uɗo miɗo faala ma. Dewgal sunna e fari. Haray conservé hoore mon fii ɗum, reene rente e bonki kin. Bonki kin alaa nafa. Si wonaa ɗon, wontanay en fow ninse. Yahon e gorko mo réservano hoore mum, mo conservano hoore mum. E onon kadi on conservano hoore mon. Op! Woni accident ji. Haray reene, rente, mo kala yo reeno bonki kin évita. Seede e masturbation, onon sukaaɓe worɓe e sukaaɓe jiwɓe. Min humpitike jiwɓe ɓen kadi ɓe masturboto seede e muɗum. Teddino non ɓe jiwɓe sunninaaɓe. Ko honɗum marɗon ko masturbon fii Allah? Clitoris on fow ittaama. Ko honto masturbotoɗon? Haray min rentini on e ɗum. Amma wonirɓe Europe, ɓe jombaaka reenagol, ɓay ton mi yi'i tuube, ko wi'eten tuube poore, maaji poore no moƴƴi. Mo kala yo forsu, yo forsu conserva hoore mum. Conservez-vous. Wallahi dagi ɗon hewta jooni. Sa conservike, ko dagi ɗon aray jooni. A taway ko ɓe jomba. Ɗum no metti muña, a wakkimi jomba. Jomba. Haray conservé fii dewgal ngal. Ko ɗon macco woni, wallahi ko ɗon tigi tigi o woni, si wonaa ɗum hersa kan ka duumoyto hoore mum, tawa alaa ko ɓanton hoore ka musiɗal. Nde debbo kadi sutti worɓe tato, nayo, njowo, ari tawi moodi mum waawataa ɗum satisfaisude, nanngidaa e goɗɗo ka yaasi hersa ko haa ɗon. Aroyee ka galle, o wi'a, "He, hannde kadi, he, o gaynaa huunde nani." Worɓe ɓen ngoy ɓuri mi, ɓuri lan maapinde. Conserver hoore mon. Worɓe, conserver hoore mon. Conserver hoore mon. Conserver hoore mon. Ko wallaahi, yahoyay ɗo gorko acca ka ɓanta hoore. Hakke man hersa. Woɓɓe doga hay musidal mum. Doga tawa yiidetaake. Bone ma Allah e hersa wi. Hombo fay mo ɓeyngu makko. Aroyay ɗo ɓe njaato ka dewgal. Nanngidaaɓe gorko, musidal mawɓe, o wi'a, "A o gaynaa fus. Min hokkila o kono naa gorko." Haray wattanen yila e muraan ɗum, ɗo yo laawaade. Wattanen yila, taw rew ka men rew ɗon. Watta naatu laawol ngol men naati. Mo sutti bonki kin o accataa. Mo sutti ko boni, hay o jombi dewgal o accataa. Reene e ko boni kon. Hannde yi'a gorko mawɗo, wonɗo Europe e Amérique, acca ɓeyngu mum no waali ka danki, o bamba, o saawa, o yaha ka duus, o nodda wonu kun Afrique, ɓe waɗa vidéoji mo kala mastirbo. Bonki kin wonaa ko suttete. Ndarte muraaduuji ɗin, reenoɗen e ko boni kon. Dewgal ngal no habbi en, ko dagi kon. Ɗum no habbi en, ko dagi kon no habbi en, no habbi en, no habbi en. Haray teddungal mon ɗum, banndiraaɓe an jiwɓe e goroy. Menen non meɗen ka match. Men waɗi ko men waɗi kon. Yo Allah accan men. Allah dandu men yantugol e mum. Yo Allah dandu ɗum hewtitaade men. E kono le hewtitoto. E Allah wata hewtutu. Kono, awa tu. Haray reene nani. Reene. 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 Reene e ɗaɓɓugol goowoy. Reene e bonugol. Ɗaɓɓu gootun awa fijon, yahon resto, fiju ndaaru, hatta ɗon. Heɓee ngal cuucal, ɓayru billaahi mawɓe men ɓen ɓe fijayno. Ɓe yahayno ka boowe, kamɓe ɓe waaldayno e jiwoy. Goɗɗo hay miijotaako. Hay waɗataa e hakkille mum meemugo. Kono enen woni bomɓe, en waɗi bonki ka. Enen gorko e jiwo ko yiɗa ko bonki. Enen ko woni o ko bonki. Ko woni o ko bonki. Sans en. Mawɓe men ɓen ɓe fijuno. Ɓe qirrito toon taari. Kono firta wudere jiwo, subhanallah. Kamɓe ari ɓe anndiraaka ɗum, goɗɗo susta ɗum. Etoɗen arten on système ɗon. E wata wiide en fijata, ma en waɗata affaire njaatigiyaagal, a wata ɗum tonande ɗum payko koye annde. Kono heɓe conscience, réserve on hoore mon, dewgal no abbi on, mawɓe mon ɓen, gorol e deyol no woni prêt jooɗagol, okka ma jiwo, ndaarugol si tawi ka kaakara, ko a gaynoowo. An banndiraawo jiwo, deyol e gorol no woni prêt mooɓagol ƴetta ma okka gorko, fii tun yaa jooɗoyo, yaa ñiiɓu. Haray wattane ilay ɗum, yo Allah won ballo. Jooni non yintitoɗen Timbi Tunni ɗo, ko waɗi Bolivar FM, haray woodi qirritiiɓe wondema mariage on Timbi Tunni no satti. Haray fii tun yo sukaaɓe ɓen seedu e sedibayaagal, wallahi so nanay ɗo ko ŋalɗi non. Jaka ko fenaande jokkuɗe. Wi'ugol peera no satti ko fenaande wonde. No woodi ka peera hoyi. Hoyi haa hoyi. Hoyi haa hoyi. Wattane yila moƴƴa. Wattane yila moƴƴa e nde yewtere ɗo. Nani? Bolivar FM. Parce que tout simplement, nous sommes les meilleurs. Heɗagol, faamugol, ɓeydagol, Si nanaade anndi ɗum. Weltagol. Ko ka Radio Bolivar FM. Awa. Timbi Tunni. 79.4, 79.4, 79.4, 79. Assalamu aleykum, musidɓe heɗiiɓe Radio Bolivar, sali doli mon ka émission men ɗo Hiirde. Hannde kadi en tumbondire ɗo fii en hiirude ɗo e ko nafata. Sabu na émission ji Hiirde on ka Radio Bolivar, so on heɗike ɗi on taway ko ko nafata tunde. Ka tooli ɗon ɗon hiɗon fowti fewndo saa'i ɗo. Saɗi tooli mon, ɓanne ɓeynguure nden hannde o émission ɗo no heddi ɓeynguure nden fappo. Awa haray saɗi tooli mon. Ɓaddi ko woni ka ɓaawo micro ɗo ɗe. Ƴentinen fewndo saa'i. Hannde, e ka hiirndeten ɗo ɗe, ko o sariya mo ɓe Timbi Tunni e nder Pita woni ko waɗi e ko fewti fii huntugol ɗii haajuuji peera, fembugal, maa ɗum faatunde, maa ɗum ƴawo keyngu. Hiɗon geeli. Si en faamii ko waɗaa kon Timbi Tunni, jaka naa fii mariage tun. He, kono mariage no hitti. Mi ndaari article ji ɗin, jamaa on ko suɓi kon, ko sappiiɗi ɗin mariage. He, awa dewgal no hitti goy, awa wattane yila. Annden ko ɗon goonga kan woni. Ɗoo ko fii haajuuji ɗin fow, ka faatundeeji, ka ƴawgol keyngu, ka peeraaji e ka dennabooji, ko on sariya ɓe waɗi hakkunde maɓɓe kamɓe Timbi Tumi. Ɗun no ndaari mo Maamu, o oyi. No ndaari hay wonɗo Pita, o. Ko kamɓe musidal e toolodal wonɓe Timbi Tunni ɓen, ko ɗun ko kamɓe sappi. Miɗo bandiraawo mo wonaa hay pullo, mo wonaa hay fuutanke, himo waɗi ras-le-bol, yenni alaa ko wowlaa. Awa haray ko waɗi kon Timbi Tunni, ɗun ndaara on onon. Ɓuri on sariya sattude no waɗa e nder Fuuta Jaloo. Meɗen weltori. Ko fii haɗugol bonki kin, dagina ko dagi kon, fii haa sukaaɓe ɓen jaɓa jombude. Heewi e nokkeeli jooni heewɗi e leydi men Lagine ndin, si wonii ɗii haajuuji ɗoo fewndike, awa ko yowondiri ko haanoo kon waɗeede e hoore no newori ko fantingol. Defa han feƴƴita. Ƴetta mbuuɗi, lanca, funsa. Awa ɓaawo haaju on non wona tawata ko annde e maapa, sabu no haray buy no ñawli, jooma haaju no ñawli fii haaju mun, maa ko nanndi e muuɗum, ɗum ɗoo wona sonja, wona sonja, wona non tigi sonja. Awa lekki ɗum ɗoo ɗon, ko ɗum waɗi mokobaaɓe ɓen e mawɓe ɓen, halfaaɓe ligue on, telema Timbi Tunni ton, woni ko tummbondiri, ɓe ƴetti pehe fii ɗum ɗoo ɗe, ɓe waɗi sariya fii ɗum ɗoo ɗe, fii wota lorrindire hannde kadi, fii sonjan yo ɗuytano jamaa on ton e jooma haajuuji, ko ɗum waɗi ɓe waɗi ɗeri, ɓe waɗi ton ɗe sariyaaji. Hannde kadi yimɓe maɓɓe ɓen innaama yo iwti ɓaawo ɗi sariyaaji ɗoo ɗe. Awa ƴetti men fewndo sa'i, men waawa jantanaade on ko honɗi woni ɗin sariyaaji ɗon. Yewten fii ɗum ɗoo ɗe nde eɓɓoore nde ɓe Timbi Tunni waɗi ɗoo. Ndaaren si tawi. Awa, ɓe faalan yewtude ko ɗum winnda, parce que buy ko ɓe waata haray nande français on ko winnda ko ɓee ɗoo non ɓe yewten ka ɗemngal men. Kamɓe kadi ko ɓuri kon ko fii mariage on ɓe sappi. Mariage on no hitti. Haray yo banndiraaɓe an worɓe e banndiraaɓe an jiwɓe, mariage no habbi en. Mariage no habbi on dey. Annde dewgal no habbi on. Mawɓe mon ɓen ko ɓe prêt jombangol on, hay si fus alaa, onon worɓe ɓe. Onon kadi jiwɓe ɓen, hay si ko gookiiru maa deemuuru, ko ɓe prêt okkitirgol on. Ɗum no habbi en, en fow meɗen. Heɓee conscience. Jentoɗen ɗo enen sukaaɓe, wonɓe célibataire, wi'uɓe non jombataa sinaa ka muuɗum, fenaande maɓɓe ɗon. Fuuta Jaloo fow hannde ko Fuuta. Lagine fow ka faalɗaa wa jombiray. E ɓiɓɓe fuutankeeɓe ɓe. Haray men tuttini on wi'ugol ko mon on tun jomboto. Si tawii ɗii yewteteeɗi ɗoo no woodi hoɗo ngo annduɗon, haray ɗon invita ton kisan, yahon jombon, wallindiron onon e tigi. Jente moƴƴa, seedon e masturbation. Tawi haray ko honɗum woni on wi'uɗon e mum? Saɗi tooli mon nokku kala ka ƴentorɗon men. Radio Bolivar, ɗemngal kumpital e nder Fuuta Jaloo, e nder Fuuta Jaloo. Partagez ɗum. Haray no mi holliri ni, jooni, haray telema Timbi Tunni, hiɗon gelli. Si tawii woni ko peera, ko wiyetee ko mariage. Awa, ɗo ngeli jomba on, haray himo mari complet. Awa, on complet ñawtete. Mbuuɗi hesi waɗetee complet on. Waɗee ka waado. Ɗum fof ñawtinee. Awa, ton haray Timbi Tunni, ɓe holli gila ɗo ɗum ɗon toŋaama. Ñawtingol complet waɗa mbuuɗi e waado ngon. E jooni, min mi jombi. Ɗum waɗaama, min waɗi. Kono heɓugol ɗin mbuuɗi kesi ko problème. Giri gara fii yo ɗin mbuuɗi kesi heɓo ño'eteeɗi waɗee e on doleke. Ko spectacle goo non kadi. Sabu na welaa fii, welaa heɓude. Awa kamɓe Timbi Tunni, ɓe hayfinanii jamaa maɓɓe on ɗum ɗon. E ɗum ko tana. E ɗum ɗon ko tana. Ene ɗum ko aada meɗen, mawɓe men ɓawɗo hari no waɗayno ɗum. O yee, o. Ɓe meeɗa waɗde ɗum. Ko enen fuɗɗi ɗum. Awa Timbi Tunni, ɓe haldi, ɓe fotti, doleke, jomba o. Si mi faami mo sanzorta o, ño'eteeɗo waɗee mbuuɗi, waɗee waadooji, haray kamɓe ɓe toŋi ɗum. Ɓe toŋi ɗum no, Timbi Tunni. Ɗun ko sariya goo mo ɓe waɗi ton de. Awa, sariya goo mo ɓe waɗi kadi, haray dey ɓe holli ko innetee kon fii kumpital. A, ɗun ɗon ko saɗaago on. Gorooje ɗen. Goro bolondaa on. Awa, tappi on fii yummaji on fanna kumpital. 10 000 francs fii juulirde nden. Ene e kaydiiji mariage on, kaydiiji peeran ko watte ko moƴƴi nden ka juulirde, 100 000 francs. Haray ko ɗun ɗoo ittetee, ko mi jantii ɗoo. Ɓe holli no on sadaaku ɗon, ɗun ko teŋe on. Teŋe on wo si tawii ko jiwo, tawata on jiwo ɗon haa hannde o ƴettaaka. O heɓaali kadi ɓiɗɗo. Haray teŋe makko on ko fuɗɗoto ko gila 1 million han dow. On jiwo ɗon. Si tawii non ko seediɗaaɗo, maa ɗun hara ko mo moodi mun feƴƴini, haray teŋe on ɗon ko gila 600 000, guluuji 60 franc guinéen. E jooni non mi salmini on, mi salmini on. Ɗon e jam, awa, abbe mi décryptage ɗo, mi waɗa ɗo yewtere on seeɗa, machallah. E buy non attaque o point ɗo moƴƴa. Ene kamɓe Timbi Tunni, ɓe wi'i ko obligatoire. Ko obligatoire, ko ɓe wi'i ko minimum, minimum, hara fanɗi, ɗun holli awa jiwo maɓɓe ton. Woɓɓe aray koy nodday ɗo, ɓe opposoto ɗun moƴƴa, ɓe inna non no satti, 1 million on no satti, hakkunde Allah, o ƴamɗoto. Ɓe wi'i minimum kamɓe jiwo maɓɓe Timbi Tunni, si o yahay ka gorko, waɗete 1 million minimum, jiwo mo jombaaka. Seediɗaaɗo, maa mo moodi mun maayi, yo jombite. On si waɗete kañum kadi minimum ko 600 000. Si waɗaama ɓuri ɗon kadi, ɓe happaali. Ɗun non ko volonté jomboowo on. A faala waɗde 5 millions teŋe, waɗu. Hari non ɓaawo ɗoo kadi, mi anndinay banndiraaɓe an jiwɓe ɓen. Hari goɗɗo teŋete nagge. Goɗɗo teŋe nagge, jentela moƴƴa. Wona ɓeyngu an ɗoo, mi jombii mo fewndo ɗoo, ka mi teŋii mo nagge. Min na ko nagge jooni mi teŋi mo. Men wonda haa o heɓa njowo njeego. O heɓa duuɓi 40. O lanndito, o wi'a, "He, koto on to teŋe an on de woni?" Ɗon anndi ko honɗun? So hettay ko nge woote kadi. Nagge woote ngen o hettata. Ɗun woni waɗde Fuuta Jallo. Ɗun non hay mawɓe men ɓen waɗde ɗun. Billahi wallahi, teddungal mon. E jooni non, alhamdulillah, système o sanji moƴƴa jooni. Système ko kaalisi, ko mbuuɗi hitti hannde, ko mbuuɗi ɗin jonnata ɗo kaas o jaɓa. O hawkay, o okkitiray, o ñaamay, o sooday biyen, ko kanko anndi. Kono hari ɓaawo ɗo, goɗɗo teŋe nagge wona duuɓi 10, duuɓi 20, o lannditoo, ko nagge woote ngen haa hannde o hettata. E teŋele memetaake, auzu billahi ñaame. Ko ɗun dagini sonnaajo ma. Haray teddungal mon ɗun, haray ɗe weltanii ɓe, onon attaquuɓe o thème ɗo, on faamaali. Ko ɓe wi'i minimum jiwo maɓɓe ton a waɗay 1 million. Minimum ceemeedo maɓɓe ton a waɗay 600 000. Sa waɗii ɓuri ɗon, ɗun ko engagement ma. Kono non, woɓɓe wi'i Timbi Tunni no satti. A, ɓe holli non wonandema ko ñande peera on, on teŋe ɗon hiwretee. Wonaa argo hiwro ɓaawo on say dey hara dewgal ma ina jooni meɗen marani mo to. Ko ñande peera on teŋe on addetee. Ka omo dewgal ɗon, ko ɗon holletee. Ɓe holli non fii o valise, ɓay ko ɗo kadi buy woni tigi tigi feƴƴintinde. Ɓe holli jooni, valise on ko complet jeeɗiɗi wattee ton. Awa. Complet jeeɗiɗi. Sept complet. E nder ɗin complet jeeɗiɗi, complet goo ko complet ji on ko sansorta kon. E so itti seleli on. Eyyo. A ɓanno paire tati paɗe kadi, na feƴƴintingol paire tati paɗe. Sa waɗi ton nayi, ɓe sanctionte. Paire tati paɗe waɗete e piiwoy ko maquillage, ko cuurorta kon, e piiwoy fii affaire toilette, fii laɓɓinorɗum. Ɗum ɗo watte ka valise. Ɗon on faami. Ɓe holli fii ka defugol. Fii ka defugol. Ha, ñiiri futu on ko miran jeeɗiɗi. Eyyo. Miran jeeɗiɗi. Ɗum non ko miranji façon honɗum? Ko miranji tawata ɗin ɗon miranji haray wonaa njanɗuɗi kadi han feƴƴi ton, ko hawruɗi. Naam. On ti watta hoore miranji ñiiri on 100 000 francs fii seera e fii fembugal. Ɗo ɓe jumla, ɓe jumlay tuuni. Eyyo, eyyo. Awa haray ɓe inni noon hannde kadi, si tawii goɗɗo ƴettaama, jiwo ƴettaama, o jooɗoyaaki, o jombaama, o yehi waɗi toon neetu, o jooɗaaki. Hara peeron feƴƴi tun, wo artiray valise on fof. E no anndirɗon non, ɗen mari jiwɓe nawnuɓe fewndo ɗo, feetuɓe, wembiiɓe. Billahi wallahi, c'est de beaucoup de preuves dans ça, témoin. Kono non kadi no woodi worɓe komooɓe. Sa yehii jombugol ka woɓɓe, eto an e jiwo on faamondiron. Mi jeejiriima Alla, an seen jonɗo lanndaade. Eto an e jiwo wonon d'accord, d'accord, d'accord. Atto an e mawɓe jiwo, e neene famille jiwo on nantondirde. Hara mi jeejiriima ɗum Alla. Si a waɗaali ɗum, o jombete tun, o porgitoya directement. Haray non ɓe wii kamɓe Timbi tun. Kala jombaaɗo, o yehi tun, o worgiti. Aranaa de wonɗo kadi haa jibini, ɓay buy no sikkude, si o yehi woni duuɓi 5, duuɓi 10, hawre woy waɗoyi ɗon kadi o jonnitay fenaande. O tigi yehi tun, hay o ƴetta, hay o jibinaali, o kereyi ton ponso pansa, o mooɓi, o arti, valise on fof o rambusay. Ɗum ɗon hiɗen tawti ɗum ɗon, ko en gooto e ɗum ɗon ɓe Timbi tunni. Haray teddungal mon ɗum yo jiwɓe wengereniiɓe e cukaloy komowoy, yahoowoy tuya kañum ɓay ben jiwo no jaɓi, neene jiwo no jaɓi, wakkiloto hay si jiwo tawta, ko fenaande maɗɗi ɗon. Reenee ɗum, reenee ɗum. Wallahi miɗo anndi ko waɗi. So on waɗii ɗum, on ninsay. Giggol wonaa après arata few. Giggol ko ila ka départ. Yiɗugol goɗɗo ka départ. Ah, o no welammi. Ɗum ka fuɗɗoode. Ah, o ɗo mi heɓanii mo giggol. Ɗum ka huuwondiral. Kono goɗɗo wii ma mi yiɗaa ma, a welataa lan. Pellet no woodi jiwɓe hannde ndaaray ɓe ma. Ɓe inna ha fii dewgal ɗon mi angasaaki ɗon nani. Si a wii ɗon an a ndaaray wii mawɓe neene jiwo e ɗuma, ɗa yeeni ɓe mbuukoy ɓen jaɓi. Alaa naadi hoore ma jahannama. Heɓee conscience, faamondiree jiwo nani. Haray teddungal mo onon kadi banndiraaɓe faaminkiniiɓe bonɓe, yahooɓe no anndi yiɗa. Wiya, "No, miɗo ɓaawo mawɓe ɓen." Waale maayo yandi, fenooɓe, ɗo mari argumentji fenaandeeji. "Miɗo ɓaawo mawɓe ɓen." Mawɓe homɓe? Ko an newna taxi yaha ɗo. Ko Islam wii ma ɗum. Kala e mon yawɗo e dewgal e innde miɗo ɓaawo mawɓe ɓen ko fenaande o maɗɗi. Fenaande wuufuɗo. Ko yo taw hiɗo yiɗi wo gorko on si yahon ɗon. So on yiɗaa, wonaa yo on fokkito sakko si buujo. Parce que wonaa ko wegere wegere no jombi, ko ko ɓuttinana mo ngurndan, o ɓuuɓinana o tigi. Haray teddungal mon ɗum. Kala jombaaɗo Timbi tunni, yehi, kireyi wengere wangara, o rambusay valise on. Kala non wonɓe contre ko ɗum ɗo wona ɗuyteede oo ɗo sonja e Timbi tunni, min salaaki. Haray jooni yo rewɓe ɓen finance awa peeraaji ɗin. Menen worɓe ɓen, min wona jombeteeɓe. Yo rewɓe yaltu ɗaɓɓoya haa heɓa ɓe ara ɓe jomba men, ɓe finansa, ɓe waɗira no ɓe faalira. Kono si tawii ko menen ɗaɓɓoyta ara jomba ɓe, on accay waɗen sulhu on. Haray teddungal mon ɗon. E kala ko woni ka nder valise o ara o jonta gorko on. On sariya ɗon waɗaama. Ɓe toŋanii kadi gorko on piyugol ɓeyngu mum. Ton kadi, Timbi tunni. Gorko toŋanaama piyugol ɓeyngu mum ton. Kono no wiɗon? Awa haray kadi ɓe holli ene. Timbi tunni. Ila ɗo naɓi yeeso. Yo sukaaɓe rondiiɓe bewre. Yo sukaaɓe feetinkiniiɓe. Yo cukaloy yahay koy. Mema ko memetaake kon ɗa. Tuɓɓo ko tuɓɓetaake kon. Awa toŋaama, hirsaama e nder sous-préfecture Timbi tunni piigol ɓeyngu mum. Debbo naa ko piyetee. Ko ko mowletee, jeejetee. Hein? Si bonni, mawɓe o tigi ɓen no ɗon. Mawɓe ma ɓen no ɗon. Ɓee hooreeɓe diina no ɗon. Sous-préfet no ɗon. District on no ɗon. Haray si ɓeyngu ma woni wegere wagara, ko ton naɓata ɗum. Ɓe toŋa, ɓe hirsu Timbi tunni, yo gorko townu junngo tappa ɓeyngu mum. Que ça soit clair. Haray sapo, min weltanike ɓe. Onon wonɓe atakude, ɓe mawɓe ko yurnitiiɓe marɓe ganndal. Ɓe ko marɓe faamu ni. Wallaahi billaahi ko yimɓe marɓe barki hakkunden e Allah. Wo si seedete, haray ko e jooɗe yewte, si tawi ɓiɓɓe no ɗon ko honto, on ɓe wonta ɓiɓɓe, hara ko no moƴƴiri. Awa, si tawi non gorko on, tawi wontaako, o salike wonde jiwo on, tawi kanko memmini cergal ngal, haray gooto wallataa mo fii jombutugol. e nder ɗen bittundi ɗon. Si tawi kadi ko jiwon gerdi non kadi, sabu anngal teddingol sariyaaji ɗin ton, o jaɓaali jooɗaade, on kadi golto wallata mo e jombe. Voilà. Ɓe waɗi ɗum timmituni. Machallah. Awa haray, ndee ɗo toɓɓere no hitti hikkinde ɗo ɗe. Ko article 35 on ni. Ɓe holli wonandema mawɓe jiwo on, si tawii jiwo maɓɓe on araama tooreede, wota ɓe suuɗu ellaaji makko ɗin dey. Eyo. Yo ɓe ɓanginan arɓe ɓen tooragol ellaaji jiwo on. Naam. Si tawii ko reeduujo, wota ɓe suuɗu. Si tawii ko yanoowo iiroo faɗɗe, ɗum wota ɓe suuɗu, yo ɓe wowlu. Eyo. Si mo mari nawnare raaɓaynde, yo ɓe wowlu. Si mo mari jabet, yo ɓe wowlu. Eyo. Cancer, yo ɓe wowlu. Si tawii ko feetoowo wonde, yo ɓe wowlu. Si tawii o accataa ko goɗɗo wujje, yo ɓe wowlan arɓe ɓen tooragol. Si ɓe wakkilii hoore ɗum ɗon, awa gorko on kadi wano. Awa, eyo. Awa ɗo sariya kende. Ah, mi fii mayde rogo on. Mawɓe am ɓen no anndi miɗo faalaa jiwo ɓe yam. Ah, meɗen ari fii jiwo mon on, kono non suka amen on fii mayde rogo dey. On okkay men e hoore ɗum ɗo. Ah, meɗen ari fii jiwo mon on ɗo. Awa dey, mo goɗɗo goo no yani e makko, mo reedi. On habboto haa o jibina. Awa timbi tun ni dewgal ngal hannde kadi ko laaɓotiral. Timbi tun ni wonaa yo janfondire ka jombugal. Ko ko ɓe woni yewtude ɗo ko diina ɓe tippi kadi ɓe waɗi. Jiwo mon on faɗɗete, on yeetoto lan, he, jiwo amen on dey mo wondi e jinna, o yanay. Ko njelo jombi tawa ko yanooɓe ara ɓe annda. Ɓe yaha jemma, hiɓe kaareesa mo, hiɓe gera, ko ɓe gerata tun e ɗum yoora nde wootere, yoora ɗon. Inna mi maayidaama, maayidaama. Hara ɓe annda. Ɗum toŋaama timbi tun ni. Alhamdulillah. Toŋaama hannde jiwoy buy danewoy koy ko yiyata danewoy laɓa buy e makko yanay. Timbi tun ni ko laaɓotiral. Timbi tun ni ko nunɗondiral. C'est ça, ko ɗum woni yimɓe. A jiwo amen on dey ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hay si o wujjay ko yo wowlu. O ñomitay. O ñomitay dey. A jombay. Ah, vraiment, min weltanike timbi tun. Awa ɗo ko nawnaare mawlanaande ni, ko fulɓe ɓen mari. Suuɗay ɓe ella. Bamɓooɓe ella goɗɗo mara, ukka goɗɗo e yiite. Haray ko goonga, ko sariya labaaɗo. Si meɗen yahude ka mon fii jiwo mon, mawɓe am ɓen, ellaaji ɗi ɓe anndirimmi ɗin, tagaaɗo fof no mari ella, wata ɓe suuɗu ɗum dey baaba jiwo e neene jiwo. Neene jiwo e baaba jiwo, ellaaji ko jiwo maɓɓe on mari kon, wata ɓe suuɗu ɗum dey baaben an e yumma. Laaɓal ɓuraa ɗo, wallaahi laaɓal ɓuraa. Mahin tun. Yawɓe ɓen torago wata ɓe suuɗu dey ellaaji suka maɓɓe on. Voilà. Si tawi ko feetuɗo wonde o feetay, ma mo nawni ton ɗe, ma o faɗɗete, ma o wujjay, ma o yaray, ma moƴƴa jikku, ma juulata, sifa ɗum woni. Voilà. Yo ɓe ɓangina mawɓe jiwonaaɗo toreede on. Si ɓe wakkili ɗum, ɓe okki ɗum awa. Haray ɗum ɗo ko sariya goo mi waɗi ton. Machallah. Hakkundeeji maɓɓe ton de. Vive Timbi. Timbi tun ni. Ouais. Awa, wo almaami ɓen ton e halfaaɓe liggon ton kan no newnana. Si ɓe tawi sariya diina kan alaa teddineede ka peera. Naam. Peera no waɗde nokku goo tawata murandu laaɓaa ton dey. Yo kamɓe liggon ma almaami yo ɓe firtu. Ɓe ɓeynu ɗum laaɓtaako. Si tawii jooni e leydi Timbi tun ni, yimɓe ɗiɗo no faalaa jommbindirde, hewtii liggon e almaami on, a, ɓee ɗiɗo dey no suuɗodunoo e hoore bonki, ɓee no njaatondirnoo. Woɓɓe témoigni ɓe bonidii hay, haray almaami ɓen, hooreeɓe diina ɓen, Timbi tun ni no waawi opposaade gorol ngol e deyol ngol, e gorol jiwo on e deyol makko fow ɓe opposoto ɓe, ɓe firta ngal, ngal ronka laataade. Teddungal mon ɗo. He, ɗo no moƴƴi dey nani. Moƴƴi. Wo mo bonni non ɗi sariyaaji ɗo, ko gila 3 millions ɓe fawata mo. 3 millions? Si tawi non ko bonere makko no ɗuuɗi nder ton e nder haaju on, ɗum ɓe wattay 300 000 hoore 3 millions on. Ɓe limay tuma kala 300 000. Naam. Haray ko ɗum ɗo ɓe Timbi tunni ɓen woni ko ƴetti fii newingol haajuuji ɗin ka maɓɓe ton. Ko honɗum wi'uɗon e ɗum? Émission hen hirde on, ko ɗum ɗo saɗi toli mon nokku kala ka wonɗon. Jama on fuɗɗoto jonnodude. Jonna point de vue ji mum, émission labaaɗo. Kala hatonjinɗo e ɗum on, mo waylan contactude, mi naɓana mo ka WhatsApp an. 666 88 65 85. Muraadu labaandu, debaaji ɗin. Awa ɗoo noddayɓe ɓen jentoɗen ɓe moƴƴa. On yiɗoo le ko ɓe ñomiti ko seeɗa. Ko fii hay ko yowitii e peera kon. Ɓayru no hitti. Faatunde wowlaaka, ƴawkengu wowlaaka. Ko 60 articles. Fii hayfinangol jamaa on. Senda jamaa on e bonki, naɓa ɓe e ko dagii kon. Itta ɓe e ko harmi. Ko fow non. Ko fow non. Awa yimɓe le si wonday, ɓe hejjay ko bee sariya. Lagine ko État république. Ko wi'eten kon wonaa État islamique. Kono Fuuta ɗon on, ka wonaa ɗon, ko ko ɓe waɗi ɗo, ko hoore no hejjire. Sulhu. Jentoɗen ɗo nani. Radio Bolivar, Radio Bolivar. Ɗemngal kumpital e nder Fuuta Jaloo, e nder Fuuta Jaloo. Naam, Sadi Toli mo, mi landike ko honɗum wi'ɗon e ɗum. Ah, buy ara jooni ina, "He, ɗum ɗo no moƴƴiri nii." Non, ɗum ɗo no moƴƴi. Kono ka mon, e a jaɓay gerde nii. Wonaa innugol ko ɓe kon no moƴƴi, no moƴƴi. Kono si tawi an jiwo, si tawi ka wonaa jombeere, hiɗa weldori, si tawi kompuli jeeɗiɗi addanteɗaa. Ahaa. Maa ɗum ellaaji maa ɗi yo wolane taw gorko on, hiɗa wakkili. Gorko on kadi non. An kadi ɗa wakkili ellaaji maa ɗi yo wolane jiwo on fii. Kala ɗa hulita faɗu. Wonaa ɗo wayna tun no moƴƴiri ni dey, no moƴƴiri ni. Si tawi ko enen ga, est-ce que en jaɓay piiji goo? Hannde ɗon weltana on tawte men ka 628 41 31 62 ka Radio Bolivar. E ƴette kisan Tokora Jata Ba ya noddira e ɓen telen Dune. Allo Tokora, on salminaama. Dune. Tokora, on jaaraama de. On jaaraama, tana alaa to. Ah, haala ma kan ko haala moƴƴa. Naam. Ko ɓe ɓe timmi kon ni. E enen ga. Iɗen ndiɗon ni de. Eyo. Ɗon ƴettere nden no satti ko maɓɓe to. Eh, ɗum ɗon no satti? Hakkunden e Allah. Menen ga ɗen. Feccere million sa naɓi, a heɓi tege. Feccere? Feccere. Feccere on ɗum? Feccere million. Ko ɓe inni kon kamɓe. Ah, feccere million. Très bien. 500 000. Hakkunde e Allah tagul laamu. Dune to on tigi heɓi jiwo. Mi inni Dune ko amen ga, menen ga. Dune. Ƴettere hakkunde tagul laamu ko kamɓe en satti. Woɓɓe no woodi hay ɓe mbaɗa goɗɗum ɓe hokkete ɓeyngu. Taw fii mo mari tege. Hakkunde e Allah tagul laamu. Donc, ɗum ɓe satti. Donc, onon on holli kamɓe ton ɗum no satti. Ɗum satta. Enen, mo mara contrat ittata e million. Ɗum tege. On de woɓɓe non no ittude ko ɓuri ɗum. Kono ɓen no ton, menen ko mawɓe amen ɓe ko jokki kon, ko ɗum mawɓe amen jokki. Haani? Enen, ɓay non na on sariya ton, fii ka defugol kadi. Yalti ko amen, ndaara sa heɓata ɓe. Min ni? Hara satta. Tokora. Hiɓe inni kadi wonandema, awa, jooni, si a todike jiwo, ma ɓe wola ellaaji jiwo. O yii ɗum ɗon? Si tawi debbo on fof no anndi, si tawi woni si a ƴettii debbo, a annday si tawi konngol jomaa si ko feetuɗo. A yahataa tun ina e ɓe okke. Kono non. Si tawi ɗon jooɗude. Ellaaji won ton ɓe suuɗay. A, menen non, men alaa yaade koye nokku ko fayda men inna, menen ga men yaha men inna ɓeɗen ƴetti ko woɗɗi. Menen ko menen on ƴettinirande. Onon ko hakkunde mo. Woɓɓe men tawde ko miran ɗiɗi ma tati ɗaɓɓata. Eyo. Kono si woni miran jeeɗiɗi ñiiri, million gooto. Piiji, dongal e wakkande. Muse baadi ko. Kamɓe ɗo ɗon no moƴƴani ɓe. Menen ga kadi, no woodi hakkunde Allah. Okki jonneteeɓe ɓeyngu okkiri en. Eyo. Ah, mi hewti. Kaso. Ah, kamɓe ɗum ɗon, ɓe ɗuɗɗi. Kamɓe de ko ɗum. Awa, mi weltanike on. Tokara Jata Baya. On faami ko woni kon, kamɓe Dune dey, kamɓe ɓe holli ɗum ɗo dey, kamɓe no feƴƴiti. Awa, onon kadi, on tawta men kon, yiwɗon e sariya maɓɓe ɗo. 628 41 31 62, numéro Bolivar on. O waawi men tawtude ɗo. Ƴetten ɗo Diallo Ceerno Issa. Allo? On jaaraama, Modi Badiko. On jaaraama toon. Nala toon, ɓeynguure nden. Ko jam tun? Awa nde toɓɓere ɗo, nde ɗo goonga ko to kono ɗum ɗo hay fa dey. No teddi ne? Wona fii jaati o ko luwa ko ɓe ƴetti ɗon, luwaaji ɗin ɗuuɗu, awa kadi wona fof appliqué, ko appliqué, fof mo ɗum woni ko teddinte. Ɓe waawataa teddinde ɗii ɗo, ɗi ɓe konti ɗo fof e nder dewgal maɓɓe. Monsieur Badi, ko ɗo ni sa ari jooni, neene gooto an ɗo, mi waawataa ma yeetaade carrément ene oo ɗo ko gujjo maa ko fenoowo maa ko jeenoowo, mi anndaa wonandema ko ɗon kisa mi wiyata wonandema ene awa ɓay a laaɓani la min on mi yalti e muraandu. Pellet mi jaɓataa haalde ɗum, Monsieur Badi. Jooni noon, kamɓe sariya on, ka amen, ka amen menen Ñagara. Tigi, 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 tigi. Wano tokoro haaliri ni jooni. Menen ni, sa itti 300 000, 400 000, 500 000, ɗum ɗon a waaway wiide teŋe ma on hii ɓe jaɓane, hara kadi ko hoore fija jala, hoore teddungal kadi. Eyi, kadi sa okkaama dimo ton kadi, sina e ma an sagata on ɓe yiiri ella on. Ha ara ya heɓi ɓeyngu Badi ko. Parce que menen si a yahay kala ka yaata ɓe inna ƴettu ɓeyngu ma. Yaada e mum, ɓe jaɓataa okkude yahoowo. Naam. Menen ko ɗum ɗo woni sartiiji ɗin. Tigi tigi, sa acci ɓeyngu ma to wona sawlo, wona ɓeyɗo, ɓe yettoto ma ƴettu naɓora dongal manngal. O wonata ɗo. Menen ko ɗum ɗo woni sariyaaji. Merci. Awa, on weltanaama. O anndi toɓɓere ɗen ɓe jantike buy. 628 41 31 62. Onon kadi ko honɗum yi'uɗon e sariya ɗo Timbi Tundi? E ndaara hikkuɓe ɗo ɓen. Allo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ko homɓe? Alaa toon. Alhamdulillahi. Ko ɓe Ñagara. Naam, ɓe Ñagara. Honto e Ñagara? Ñagara, leyno ɗon ka amen. Naam? Wino ɗo leyno ɗon ka amen. Ah, meɗen heɗi on. Wallahi, sariyaaji ɓee ɗoo ni, ɗii ɗoo no teddi de. Eyi, ko ɓe moƴƴi waray. Ɓee ɗoo men anndi kamɓe jaade. Sonnaajo wela heɓude ka maɓɓe nan. Ɓe ni kay kamɓe to ñippigol jiwo ton. Ɗum kadi ko no wi'i ɗon. Ah, ɓee ɗoo yiitori ton de. Horay de, mi sakon so mari ɗo, on habboto yewte han joofine. E ndaara hikkuɓe ɗo ɓen. Allo? Allo? Yahe laɓe. Awa, onon kadi, o yiite ɗon, 628 41 31 60. En tout cas, toɓɓe buy ɓe jantike ɗo, gila ka complet, gila ka valise, ka defugol, awa ka wondiigu, ɗum ɗon fof ko haray, ɓe accaali fayda goɗɗum. Allo? Allo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ok, aray mi yewrito Monsieur Badi ko. Naam, ko homɓe? Aray ko Mouhamadou Madiou Bari, commune Cité. Meɗen heɗi on. Ok, mi yewride toɓɓe ƴettaɗe ɗo. Naam. Ah, ene duwa e nokkeeri buy. O wi ka teŋe ɗaa. Ka teŋe. Ah, ɗon ko non tigiri duwira. Eyo, jiwo mo ƴettaaka ko gila 1 million handu. Ɗum ko non woniri. Mo ƴettaaɗo non seeɗa kon ko ɓe waɗi ɗon kay, ɗum ɗon ko sariya diina Islam non. Si o yiɗi feƴƴitii ɗon kadi. Ɓay ka kanni duwa gram. O yi o conci jooni walla o yuɓɓugol ɗuma. Ah, on sariya ɗon kadi ko sariya moƴƴo non kadi. Kompule jeeɗiɗi si feƴƴaali nder ton jooni, ko ɓuri kon ko ɗum hatta jama on ɓura suusude. Kompule sariya 40. Jooni fof woni ko kaari waɗanaa kon ko on ɗon. Si sariya on le waɗaama, ko marɗa o, ko marɗa a maray ɗon si ɗa yiɗani mo. O naati a wattanay mo ɗon ɗen. Kono jooni si na waɗi si ɗuɗi heɓɓinirtaake fii peera. Si mi faami. Ko yawata suusude ɗum. O sariya ɗon kay miɗo tawti mo 100%. On anndi si mi faami o sulhu maɓɓe ɗo e Timbi Tunni, ko jama ka waɗetee kon ka jama, ɓayru Alla tagu fow fotataa. Woodi marɓe no woodi ɓe alaa. Ka haaju ko yo fop wonu même système. Fii ɓernde miskinaaɓe ɓen deeƴa. Fii jiwɓe ɓen fow haqqille mun ɗen ɗamno, ɗe ñiiɓa. Tawa jiwo wi'ata, "E kaari gore an, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗana, min kadi ko bee mi waɗani." Ɓe waɗi système on gooto. Amma ka gunndoo, ko faalɗaa wa waɗanay mo, ɗum ko hakkunde mon ton. Ko on système waɗa Timbi Tunni. Que ça soit clair. Jente moƴƴa. E ka ñiiɗe, e ka ñiiɗen defeteeɗa, haa ɗumanno. E to yehi ɗo haaju, hakkunde e Alla acce haa haaju feƴƴa to yo ñiiɗe hiɓɓeteeɗe e yaasi on. On taway no hulɓinii, no hawnii. Ɗon kay miɗo tawti ɗon 100%. Donc, onon on tawti ko ɓe yiɗi, affaire piigol ngol kadi, ko honno wi'i ɗon? Ɓe yiɗi no, ɓe ka ɗon ɗon kadi ka piigol, ɗum ɗon kadi miɗo tawti si gorko acci 12 diwi sariya goo no ton. E haray tooñe waɗi sonnaajo on kadi ko Alla na anndi sariyaaji maɓɓe ɗi min mi yaali ella e majji nani. Alla ko seeɗa. Ka fii non ellaaji ɗin ɗa, ko no wi'i ɗon? Ellaaji honɗum? Wono so, wono jiwo toretee ɗon, wata mawɓe jiwo on suuɗu ellaaji jiwo on, yo ɓe weeɓitan arɓe ɓen toragol. Nanee goy, Monsieur Badiko, kono en jaɓataa laaɓindirande, maa ɗum si tawii ka nunɗal, si a anndii jiwo an on, hii, si mi anndii himo wondi e nawnaare maa walla himo kerba, yo mi wi'u himo wondi e kerbeere, si a yiɗiday mo e nden, ko nunna hii, mi yiɗiday mo e nden ɗon. Maa ɗum, min ko mi waasuɗo, mi alaa goɗɗum, nde a yiɗiday lan e ɗum ɗon, ɗum fof ko du'a waɗeede. Jooni ko hay si tawi fenaande toŋe few. Ɗum ɗo ko toŋugol fenaande e dewgal. Yo gori yaw ɗon, no mari magasinji 10, mari butigaaji 20, tawa ko wonɗo gollande ko. Ɗum fow moƴƴa. Tuma hewti o, Monsieur Badiko, vraiment, sariyaaji ɗin enen mi yiɗaali ella e majji, haray ko ɗo hiɗe weltondirani ko foti wona seeɗa. A weltanaama. Merci beaucoup. Nden ko Jentime Fewndo Sawno kadi no heɗi men 628 41 31 62. On tawta e men ka radio ɗo, no kadi hollon ko ɗum ɗo ɗe, ko honɗum marɗon ko hollon. Santesha, allo? On jaaraama, Monsieur Badiko, hiɗo e jam? On jaaraama, tan alaa toon? Eey, hiɗo e jam. Jam tun tooli mo. Awa, Monsieur Badiko, min ni sariyaaji maɓɓe ɗin no moƴƴi nani. Eyo ne, no weltori ɗi. Surtout ka ɓe innira pippigol ɓeyngu mum. On anndi goɗɗo no pii ɓeyngu mum, ɓe hol paygu juɓɓe hollilan ɗum Facebook, kono haki ɗo, oya no fofaade, waawataa immaade o daro. Min miɗo ngalde ɗum, o piya haa o tawi o waawataa immaade o daro, ko o fofoto woni, o yaha fofo, o naata fofo, o yalta. Ɗum no hulɓini haa so itti piigol goɗɗo, naa ko moƴƴino. Naam. Ah, ko ɓe waɗɗon sariyaaji maɓɓe ɗi ɗon fof no moƴƴi. Marɗo feere o, si waɗiri no hawa, si tawi kadi a mara feere ko jaasi ɗum. Waɗa feere ko marɗaa kon, ko ɗum ɗon kadi ko non woni. Ɓe holli kadi almaami ɓen so humpitike dewgal no waɗɗaa no haanira, ɓe yahay ɓe firta, ɓe waawi firtude. Eeye, a jaa non ko sérieux. Aha. He, ko ɗum sikkude. Yaa ko sérieux ɓe woni. Donc, so tawi ɗon kadi kelɗa, ɓe waawi yaade ɓe firta ngal dewgal ɗo. Mi weltanike on tanti Aïcha. Awa, yette. Awa, on jaaraama, albarka boy. Ka Bolivar FM émission Hirde, sali toli mon, no kala ka e ɗon wonde, ka radio ɗo, 628 41 31 62. En jetta hikkuɓe ɗo ɓen. Allo? Allo? Allo, oui. On salminaama, ko on ɓe? Ko Maître Diaby ka Seyri. Ene heɗi on. On sariya maɓɓe ɗon no moƴƴi haa feƴƴiti. Naam. Bon. Nganndi wano en wonɓe intervenir ko watta ka fulasooji e ka Tumbo Saare ɗo hinaa gootum. Voilà. Ko hombo watta en e hannde 400 000 ka Tumbo Saare? Na ɗon de hare no jaasi kadi. Naam. Voilà. Yimɓe saare ɓen noddi, anndinaani mi tañini, dune e ɗuma ko yimɓe fulasooji noddi. Faamondiren moƴƴa dey, voilà, yimɓe fulasooji ɗo ko yimɓe saare noddi ɗo, jentoɗen moƴƴa. Ka saare ɗo hiɗe yiide wureeje 10. Ɗum non, ɗum ɗon ɗiɗum ko honɗum ɓuri hayfude? Na yo lanndo men. Ko ɗon yewte woni. Awa, ɗon on telema ɗon, sariya maɓɓe on no moƴƴi haa feƴƴiti. Awa. Naam. Ko honno yiɗon ɗon e ɗi ko ɓe janti ɗo tawata onon wakkilaaki ɗon? Voilà. Min ɗin ɗon fof miɗo wakkili. Masha Allah. Ɗin ɗon fof no moƴƴi. Ɗin ɗon fof no moƴƴi ɗon de. Ɗin ɗon fof no moƴƴi. Ɓe ini jiwo on si jooɗoyaaki, si jombaama jooɗaaki, yo artir ko woni kon ko valise fof. E goo kadi si wano ɗin, wano on dépensugol jama. Si ɗon feƴƴi, ko ittuɗaa ɗon kon fof, koko lanci. Jooni a duwaaɗo waɗde goɗɗum, a duwaaɗo darnude. Si tawi kon ko lancataa ɗon fof, a mooɓanii ɓeynguure maa nden ka suudu, haray ko économie jooni. Naam. Haray ɗum ɗon sariya maɓɓe on no moƴƴi haa Allah wallu en on sariya ɗon hewta ka men gaa kadi. Est-ce que buy jaɓay ɗum hara, ɗum ɗon de? Merci beaucoup, mi weltanike on. Andi mamun ɗo liggon kadi eɓɓuna sofa ɗum ɗo, kono marsali nani. Ɗo kay ɓe tumuno affaire wono o cortège ka Tumbo Saare. Ɗi motooji worron yimɓe no siika, hu, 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 no siika e motooji ɗin, no ƴawra jolda. Liggon kadi tumuno ɗum, kono marsali. Ɓay. Wurtu ɓeydaade. Saliou Kenda Sere. Naam, mi salmini on ɗo, mi salmini kala jentiɗo ɗo, ɗo saa'i ɗo. Ko toli mo? Ah, tigi tigi on, Monsieur Diallo ɗo weltanaa nande. A anndi sugadi émission ji ɓe ɓurtay ɓeydande menen ɓe alaa hakkille ɓen hakkille. A anndi sono kala mi wiya haaju ko hakkil, anngal hakkil ko haaju. Naam. Kono aywa affaire ɗo. A wonande goonga ko mi nani woɓɓe no maa ka jooni a yi'i enen menen ɓe wonɓe Fulandi saare onon wonɓe ɓen ka Tumbo saare ko wonɗen ko yiide ɗo. Si tugadi sariyaaji wowlaama. Anndi haray menen buy hay si tawi men mara feere mum kono ɓaa miɗo yiide ko feƴƴata kon. Ko ko mi wi'ata sariya on no moƴƴi ko mi jiɓi. Ko est-ce que sariya on ñiiɓay? Est-ce que o dogay ka maɓɓe ton? Est-ce que ɓaa telen dow ton ko dow wontiri? Est-ce que ɗum waaway ilde ara ka men Maamun ɗo? Hara ko no newori. Anndi ko honɗum addi mi yewtirde non? Ko huunde wootere pet mi wi'i ella ko woni mi nanaali hiɓe yewta ɗon. Naam. Ita jiwo on yawo esiraaɓe muuɗum ɓen kañum e moodi mun. Taɓe wi'u tun piyetaake. Tuma yiiɗa ɓaa miɗo anndi gooto haɓɓata haɓɓere goro yaha inna goɗɗo okkee lan mo mi faalaaka on ko mi piya. Kono si a yi'ii mo ƴamuɗaa dewgal sunna e farilla a piyii mo, anndi no gasa hara woodu ko bonni. Ko on sariya ɗo woni mi Ɗon kadi ko goonga goo. Bonni. Ko on sariya ɗo woni mi nanaali hiɓe wowla ton. Fii yawre nden hakkunde duhi ɗon e suddi ɗon. Ko ɗum ɗon tun min mi yiiti ella ton. Na ɗum ko lutti kon. Si a calculi jooni ɗo waliisi ɗiɗi ko satti satti wo ko min yiɗoore jombere nde complet 60. Hakkunde e Yalla miɗo yiide nde jombere ɗo de mi yiɗoore ka 55, 6 maaru defa. Hakkunde e Yalla mi ka kolce jowi na'i ñaami fayda ɓuri ɓamaale 20 ñiiri. Si a yii wuro na'i ñaami ñiiri haa lutti. E koko himba, e ko soɓe go mami yewtude ba ko affaire radio ni, ɗa sikku ko sama kala de ɓaasi mi yi'i, aɗa anndi hande nelata fenoowo yewtun, hiɗa salmina ɓe lanndo si tan ala, koko mi yi'i won mami yewtude. Haray kala faalaaɓe ko dépense a yawnaɓe. Monsieur Diallo, a anndi si a yi'i ɗo ɗe 50 tew paɗe. Jooni non si woni ko paire tati paɗe soodete, a anndi ko fawnoo, fawnoo, fawnoo. Fof si ɗum ɗon ɓanndindiraama, e ɓe wi'aali ɓuri million gooto, ko ɓe wi'i kaɓi million naɓiri yeeso ka. Yo ɓe geru haa ɗum ɗo ñiiɓa, si to ñiiɓi, mawɓe meɗen ɓen e laamu meɗen ngun ɗo kadi artirana en ɗum Maamun ɗo. Hara kadi ɓe jonnaaɓe laamu ngun telen makka misiddaaji wona ko hoore sooɓe, ɓen kadi immoo daroo, hara ɓe waɗaali sama kala few ɓaa a anndi wi'etaake naafiqiyaagal, hara wonaali korun an bedun an mbayla ley tolokke. Ɓe immoo ɓe daroo e hoore sooɓe, no si on sariya o ɗon ɓe tawi ñiiɓii ton, on kadi jokkee haa ñiiɓa ɗo, hara ko suka mo on halfinaa sariya on kadi. Ɓaa ɗon anndi, ɗon laaɓi, ɗon feewi, ɗon yewta ko nani, ɗon jaɓa ko yewta kon, haalta fotta ko kil. Donc, ko sooɓe koy, Monsieur Diallo, hara ko onon tigi halfinaa ɗum. Wano onon en ɗon, Mama Malla Marana en kadi e ɓe ɗon halfinaama ɗum dagoto feewa few. Yimɓe fof jaɓata ɗum. Hakkunde e Allah, Monsieur Diallo, feeway. Hakkunde e Allah, e kan, hakkunde Allah ko sariya moƴƴo non nani, ko sooɓe koy. Min ko mi wi'i ella wo ko wi'ugol ngol ta jiwo yawo moodi mum, ɓaa sa yi goɗɗo piyi ɓeyngu mum anndu o haanu. Anndi, hino ko goy ɓe wi'i ton nde wona si ella waɗi, gorko e joƴƴinji on, yewta mo, waajo mo, so tawi o jam, yo noddu makko ba ɓe ara ɓe waajo. Mi sikki ɗum ɗon ko ɗon kadi ko maaku telluɗo, ɗon kadi toɓɓere nden anndi arti ko ko mi wowlata ɗa, si tawi mo ko ɓe anndiniraama yewtaama, no gasa ka gasa. Ɗi gasiri non kadi tawi ɓen non kadi waɗi golle mum ɗen. A anndi hina joƴƴineede on ka jullere woni ella on, ko gollugol golle ɗe on ti joƴƴinanaa ɗen. Naam. Ko ɗon woni affaire on, ko ɗon woni bonde goy. Ko ɗum ɗon tun min mi jiɓi si ñiiɓay ka maɓɓe ton, est-ce que ɓe huutoray on sariya mo ɓe waɗi? Haray min mi yi'aali ɓuri on moƴƴude ka laawol Islaamu. Ɓaa ko laawol Islaamu ɓe yewti ton, naa ko satti. A anndi non, a anndi Allah naadan aljanna, Allah naadan aljanna, a juulataa, a janngataa. A anndi Allah naadataama tun.